Discurso de fin de año y de legislatura. En este 2026 están previstas las elecciones andaluzas. En estos tiempos de enfrentamiento y ruido, lo verdaderamente revolucionario es la tolerancia. Queridas extremeñas, queridos extremeños, La que acaba de pasar por las urnas es María Guardiola en plenas negociaciones para formar gobierno, apela al diálogo. el insulto no construye carreteras, la crispación no abre quirófanos, la concordia sí, el diálogo sí. En estas fechas pido que nos detengamos en lo que nos une y apartemos lo que nos diferencia. Vox no se lo va a poner fácil, ya ha dicho que ese discurso es irrelevante, vacío y está desconectado de los problemas de los extremeños. Por otro lado,